Пайхамара аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Бухарис, Муслима дийцинчу цӀеначу хьадисехь: «مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد», аьлла-кх пайхамара. Бусалбанех масал, уьш вовшийн дукха безаргахь, вовшийн кӀеда-мерза къахеташ хиларгахь, уьш вовшашна юкъахь къинхетаме хиларгахь, مثل الجسد, цхьа дегӀ санна ду шуна, аьлла-кх пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد». Оцу дегӀа тӀера цхьана межено сагатдича, оцу дегӀа тӀера цхьана меже лазаяьлча, дина дегӀо сагатдеш. Иштта аьлла-кх пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏайшата дийцинчу хьадисехь, Муслима далийна ду иза. Аъробашех цхьа нах баьхкира боху Ӏайшата пайхамарна тӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цара элира-кх тӀаккха: «أتقبلون صبيانكم», шайн берашна барт боккхий аша аьлла. Цара элира тӀаккха: «Боккху дера», аьлла. ТӀебаьхкина болу аъробаша элира-кх тӀаккха: «لكنا والله ما نقبل», делахь, валлахӀи, оха-м ца боккху аьлла. Пайхамара элира цигахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أوأملك إن كان الله نزع من قلوبكم الرحمة», ас хӀун де тӀаккха, АллахӀ Дала шун даг чуьра къинхетам дӀаэцна хилча, ша хӀун де шуна, элира пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀа ма боху, Ӏазза ва Джалла, шен сийлахь долу Къуръан чохь: «محمد رسول الله والذين معه». Мухьаммад АллахӀан элча ву, амма цуьнца берш и асхьабаш. «أشداء على الكفار رحماء بينهم». Керстанех шога бу уьш, амма вовшашна юкъахь къинхетаме ма бу уьш, боху АллахӀ Дала. Кхечу аятехь боху АллахӀ Дала, Ӏазза ва Джалла: «لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم». Баккъалла шуна веана-кх шух волуш элча, шуна хала дерг шена хала долуш, шена дазлуш, шу иймане дар, шу дуьненахь, эхартахь декъала хила лууш волуш, бусалба нахаца дог лозуш, къинхетаме волуш элча ма веана шуна, боху АллахӀ Дала. Иштта аьлла-кх пайхамара кхечу шен цӀеначу хьадисехь: «ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء». Латтахь долчу хӀуманца къинхетаме хила шу, стигалахь волчо къинхетам бийр бу шух. «من لا يرحم لا يرحم، من لا يرحم الناس لا يرحمه الله». Нахаца къинхетаме воцчо, нахаца муха ма хӀу верг, АллахӀ Дала цуьнца а бийр ма бац къинхетам, аьлла-кх пайхамара. Нахаца къинхетам ца бечунах АллахӀ Дала а бийр ма бац цунах къинхетам. «وإنما يرحم الله من عباده الرحماء». АллахӀ Дала къинхетам бо-кх шен лайшех, къинхетаме болчу шен лайшех, аьлла-кх пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам.